Mae Cylch Meithrin, Sarnau a Llandderfel yn cael eu rhedeg mewn neuadd pentre. Mae gennym ni 14 o plant yn y Cylch Meithrin, cymysg o teuluoedd Saesneg a Cymraeg. Dyn ni yn Cylch sy'n siarad Cymraeg, felly os ydy'r plant yn dod yma yn siarad Saesneg, maen nhw yn mynd o yma yn siarad Cymraeg yn da iawn. Mae chwarae mor bwysig i'r plant, mae'n digwydd yn naturiol. A wrach I ni, dyn ni'n sefyll yn ôl a jyst yn gweld, o, maen nhw jyst yn chwarae. Ond mae'n gymaint o sgiliau'n digwydd yn ystod yr amser yna. Maen nhw'n dysgu sgiliau modur man, modur fawr, maen nhw'n dysgu cyfri, maen nhw'n dysgu rhannu, maen nhw'n gymaint o sgiliau mewn jyst chwarae. Mae o'n arbennig. Sut dyn ni'n edrych arno fo wan ydy, pob tro dyn ni'n gweld y plant yn chwarae, dyn ni'n sefyll yn ôl. A dyn ni'n gwybod os oes yna cyfle I dysgu, dyn ni'n gallu sefyll I mewn ac helpu'r plentyn dysgu. Mae o'n effeithiol iawn. Dyn ni wedi gweld wrth dod â'r cwricwlwm newydd mewn i'r lleoliad, mae'r dysgu yn digwydd yn naturiol. Dyn ni ddim yn gorfod gofyn i'r plant I dod at y bwrdd a wneud gwaith. Maen nhw'n dod pryd mae nhw'n barod I wneud o. Ac dyn ni'n dilyn diddordebau nhw. Dyn ni wedi gweld wrth wneud y dysgu ffordd yma, dyn ni'n dod I nabod y plant yn lot well. Mae'r teuluoedd yn cydweithio efo ni I sicrhau bod y plant yn hapus, bod y plant yn datblygu ar llawer iawn o sgiliau. Dyn ni'n rhannu posts a gwybodaeth efo rhieni dyddiol ar Facebook, ar Trydar. Mae'r rhieni'n cael gweld be mae'r plant yn wneud, gofyn unrhyw cwestiynau pryd maen nhw'n dod. Dyn ni'n gweld bod y plant yn lot hapusach. Ti'n gweld wrth edrych ar ei wynebau nhw a gwrando arnyn nhw, maen nhw jyst yn chwerthin ac yn hapus. A dyna beth sy'n bwysig da. Dwi'n teimlo mae o di bod yn werthfawr I pawb I ddweud y gwir, y teuluoedd sy'n gweld newid yn y plant, gweld y plant yn defnyddio mwy o egni I ddweud y gwir, ac yn dod o yma jyst llawn bywyd ac yn hapus, achos mae o fel bod adre I ddweud y gwir. Mae'n Cylch cartrefol sgennyn ni. A mae'r cwricwlwm yma yn arbennig i'r ffordd 'dyn ni'n gweithio. Mae 'di gweithio allan yn da iawn.